Rapi. Rapi apanya rapi nih, belum bayar semua, rapi dari mana? Teratur beres rapi. Mundur majunya mengenai kendaraan. Gigi. Apa hubungannya tuh kendaraan sama gigi? Masa gigi bisa ngomong? Mundur maju mau pergi gigi. Ya persenelang itu jangan gigi, gua kesinggung itu. Mana sih ngomong? Kayak di situ budeg. Udah nggak usah urusan itu aja, ini nih urusin nih warga kita gimana? Gigi. Gigi ntar gua garot. Boleh aja gua nggak tahu. Ini daftar warga di kita ini udah ada tambahan 14 orang. Ini udah laporan semua belum? Apaan? Ada warga tambahan baru, saya hitung-hitung, saya jumlah ini ada kelebihan 14 orang. Udah laporan Pak RT. Warga.